Singx Nzung 56. Daux gaux bun cing kaux Tin-Hungh. Jiu bun dorh nzung nyei mienh longc go haic deic-bung sekv nzieqc nyei norqc nqo nyei pou. Ndaawitv zoux nyei Mikv^taam Nzung. Doix ninh yiem Gatc Zingh zuqc Fi^li^saa^die Mienh zorqv. O Tin-Hungh aac, tov korv-lienh yie, weic zuqc mienh caaiv yie. Ninh mbuo ziangh hnoi mborqv yie, zeix yie. Yie nyei win-wangv ziangh hnoi ki yie, weic zuqc ceng-hlo mborqv yie nyei mienh camv haic. Yie gamh nziex nyei ziangh hoc yie kaux meih. Yie kaux Tin-Hungh, dongh yie ceng ninh nyei waac wuov dauh. Yie kaux Tin-Hungh, yie zungv maiv gamh nziex. Baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun yie? Ninh mbuo ziangh hnoi mbienv yie nyei waac. Ninh mbuo hnamv nyei jauv yietc zungv kungx oix hoic yie hnangv. Ninh mbuo gapv zunv bingx jienv cienh mangc yie zoux nyei nyungc-nyungc jauv, zuov jienv oix zorqv yie nyei maengc. O Tin-Hungh aac, tov dingc ninh mbuo nyei zuiz weic ninh mbuo zoux nyei orqv sic. Tov meih qiex jiez jienv bun wuov deix zuangx mienh zuqc baaic njiec. Yie buangh nyei kuonx naanh meih saauv jienv. Yie nyei wuom-mueic meih yaac dapv jienv meih nyei ndopv-mbuoqc. Naaiv maiv zeiz fiev jienv meih nyei sou-daan fai? Yie heuc jienv tov nyei hnoi-nyieqc, yie nyei win-wangv oix tuix nzuonx nqa'haav. Yie hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh oix tengx yie. Yie kaux Tin-Hungh, dongh yie ceng ninh nyei waac. Yie kaux Ziouv, dongh yie ceng ninh nyei waac wuov dauh. Yie kaux Tin-Hungh zungv maiv gamh nziex baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun yie. O Tin-Hungh aah! Yie oix zuqc jaauv sung yie caux meih laengz nyei ngaengc waac. Yie oix zorqv ziec weic laengz zingh nyei ga'naaiv fongc horc bun meih, weic zuqc meih njoux yie nyei maengc biaux ndutv zuqc daic nyei jauv, yaac bun yie nyei zaux maiv zuqc ndorpc, weic bun yie yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maaih ziangh maengc nyei njang ziux jienv.